Dan di tengah riwayat mantong nyoe lôn deungoe bak cerita Abu Langkawi, bah. Ya, nyoe lôn hikayah lagi. Bak saboh uroe, Nabi Sulaiman neupeugah pengumuman untuk gotong royong karena trok Ratu Balqis. Jadi, geupeugahlah pengumuman nyoe, ubena binatang uroe nyoe gotong royong. Geubeuetlah binatang. Ubena binatang gotong royong. Ikalon lé binatang laén. "Ya Rasulullah, mantong hana teubiet kah?" "Ya, mantong rupari hana teubiet gotong royong." Geuhôi lé Rasul, lé Nabi Sulaiman, "Hai, mantong. Pakon hana gotong royong kah?" Ipeugah, "Lôn kon binatang, hai ya Rasulullah. Lôn cicém." Jadi, seumantong na ôn pinyueng. Icok itôb ôn pinyueng. Oh, itôb ôn pinyueng. Itôb ôn pinyueng. Ikeupru-keupru rayeuk tu. Ha, lôn ya Rasulullah cicém. Ka. Rupari singoh keunong gotong royong cicém. Singoh gotong royong cicém. Ya. Gotong royong lah cicém. Iji seumantong pih hana teubiet. Nah, ideungoe lé cicém keudroe. Watèe binatang pih hana teubiet, ipeugah droe cicém, nyoe ka keunong gotong royong cicém, hana teubiet cit. Ipeugah teuma ragu, "Ya Rasulullah, barô ipeugah droe seumantong cicém. Nyoe royong pih hana teubiet, kiban cara nyoe?" Geuhôi lom. Hai seumantong. Ka peugah kah droe keupada cicém lagoe. Ma pakon cit hana gotong royong, royong kan ka teupeue gotong royong cicém. Ipeugah lé seumantong, "Hai Rasul, apa peugah lé lôn cicém lôn, hai ikot. Icok sayeuep di gurông droe lagèe nyoe, hai ôn pinyueng. Cicém padahai na ôn pinyueng." Ah, na tom neukalon cicém ôn pinyueng? Nah, hana. Cicém hana ôn pinyueng. Hana jeuet seumantong, iji sayeuep pih na, ôn pinyueng pih na. Ya. Allah. Nyoe cit dah. Binatang. Ya, jadi watèe lagèe nyan meusurat tu lé cicém, memang ka hana pat tapaké. Meukeubroe hana pat tapaké. Nah, meusurat tanyoe uroe nyoe. Na ureueng. Jadi meusurat tu memang ka seumantong na. Meukeubroe hana pat tapaké. Ha, jadi ampun laén geutanyoe ka hana pat paké laén ujong meukeubroe. Bukan, tante dan tutong meukeubroe hana pat tapaké. Ada je tapaké keubroe leumo. Mam nyang tanyoe ureueng ikheun lagèe nyan ka cukôp hina. Hai peureulèe ateueh keu imum, keu makmum hana pat tapaké. Keu makmum hana pat tapaké. Na jeuet ya? Na jeuet keu rakaat, meukeue imum hana pat tapaké. Ka cukôp meuilanya. Nyang na jeuet meulago. Jadi surat tu memang ka seumantong na buah ka nyoe ka jih. Sehingga malèe seumantong. Malèe seumantong, oh na tingkat malèe. Payah jak mita bak seupôt. Ya, nyan kalon, oh ibu, ka patah-patah, ha. Lam seupôt nyang keunan nyang top. Sangkeng brat malèe payah éh ulèe uyuek. Akhirnya geutanyoe uroe nyoe meunyoe teukeudi na harta, han tateujeuet meuseudeukah ngon harta. Na ileumèe, han tateujeuet meuseudeukah ngon ileumèe. Óh lheueh nyan na teunaga aneuk badan ubé raya, hana teujeuet meuseudeukah bak jalan Allah ngon teunaga. Nyoe peureuseh lagèe seumantong. Nyan jeuet woe jak éh ulèe uyuek baju, gantung droe ulèe uyuek. Ih, seumantong dumpeue na, tapi watèe geuyue lé Rasulullah untuk jak bantu gotong royong han item. Mang geutanyoe kan leubeh parah lom dari seumantong. Ya kan? Ai tanyoe nyang dibiarkan Allah Taala. Nyan ban tu.